Family members kiman ase? Hope kuri ase sob manu bhal ase koina. Ami bi Ishwar morom pra bhal ase. So ami khan etia NLTP Act na, etu recently ami khan ke Minister of Power and Parliamentary Affair, aru tai tu state government spokesperson bi ase, Sir KG Kenny, tai pra jua kale recently 22 of August jua kale ami khan ke tai press release ke koa. So etu karne ami khan ini ami khan la opinion na, aru public bi ki bhabna kuri, etu karne olop discuss kuribo koina ase. So thik ase, ami khan ke etia etu moi etu show kuri di ase, etu paper te tai pra koa la kotha na, etu tu apni khan ke moi etia show kuri di ase, sob tu apni khan sabi. Kura piche te etia ami khan discuss kuribole la tu, etu act tu hatai dile kineka, aru jodi etu rakhile bi kineka na, ami khan tu public as a, honestly ami khan tu etu discuss kuribo. So ini moi la opinion koa de, paper te kunuba tu phone te sai paper tu, to yate sabo hoile bi pare, hoile bi ami khan yate paper te etia sir pra ki koina ase ami khan ke, yate paper te sob dikhi ase. To etia etu karne ami khan ke assembly te eneka ban kuribo koina bi nai, hoile bi etu din etu karne tu ami khan ke hala kuribo koina ase. Etia ami khan discuss kuri jabole la tu, etia alag state, mane neighboring na, Arunachal, Assam, Meghalaya hobi, kot kot te hobi, etu phale tu ban nai tu etu khan tu na, alcohol tu. To tai khan la ki profit ase na? Aru moi etia apni khan ke screen ke dikhai ase. Assam government laga ki profit ase year te na? Aru ena iman tak, iman profit thaka major te yate ami khan la puisa tu kiman percent hoi thakibo? Etu janibo lage ami khan na. Tu khali Assam laga de, alag state la tu moi ami khan pra janibole karne na, ami khan pra jani na rakhibole government la ki profit ase na? Aru etia moi show kuribole la list hisabe. Etu tu etia eni kotha tu wine shop khola manu tai lui lua piche te government ke tai khan pra mane tax dia la na, etu la income ase. To yate etia screen ke sabi apni khan tu yate duita hisab te tai khan ena khuli na ase, mane foreign la karne yate tai khan pra kisam te khuli na ase. Yate ekta tu 1707 shop, etu ekta, etu wala alag ase, aro 923 wine shop, etu alag ase, khali Assam state bhitor te na. To yate tai khan pra duita category banai na ase, ekta tu high level la aro ekta tu ene low level kobi yate la. To both side laga etu duita na category yate duita banai na ase, yate pra kiman profit ahi ase sabi, moi apni khan ke sob screen ke dikhai dibo. 2019 aru 20 major te etu IMFL of utu pra kiman crore ahise sabi apni khan. Aru yate 2020 to 21 na, etu bhitor te kiman ahise. Aru yate 21 to 22 na sabi. Aru yate 22 to 23, aru etia recently 23 to 24, etu January te tahan pra mane government tahan la assembly te announce kura la puisa sabi, 3816.18 crore sabi. Iman ekta Assam state government ekta ke iman profit paise government pra pa la puisa na. To thik ase, ami khan Nagaland te jodi etu hoise koile bi ami khan kiman government la kiman profit hobole thaka na. Aru etia sabi, khali Assam government, thik ase, Assam laga neighbor state etia mohan state hoile bi etia district na, etia mohan Mon bi hoi, Dimapur bi hoi, aru Naginimora bi hoi, sob eneka bishi ase Assam la neighbors na. To thik ase, yate pra kiman etia iman amount bhitor laga kiman to ami khan la puisa hoi thakibo na? Kiman percent la etia some, etia iman amount ase, to sob manu jane etia Nagaland te kun district te hoile bi alcohol napa tu nai to na. Hoile bi etu aru eneka pai kena bi yate duplicate mal bi pai, aru dam hua upor te na, kiman etu duplicate mal hoile bi tahan pra puisa kiman mabole mon hua manu tu jai na 1000 koile bi khai, 2000 koile bi khai na. To etu pra bishi bhal tu etia moi ini join kuri jabo etu logote, etu kotha logote. Etu pra bhal tu Nagaland te ini etu tu free kurile bi bhal. Kile koile tu etu public bi safety ase, public safety ek side te kile kineka hobo koile tu thik ase, tai khan khaile bi kunuba kha khan tu khabole ase na, to bhal bhal khabole dibi, price olop sosta dam pra na khabole dibi na. Tai ekjon duijon pra to bon kurile bi khai ase, ban nakurile bi tai to khabole ase, kha manu pra to na. Hoile bi yate pra public te bi eni dukhiya family, etia bishi bhag to alcohol use kura to middle class aru lower class khan pra bishi use kuri. Kile hoile mon tu khua pra kha na ki hoise najane, etu to ami khan kobo napare. Hoile bi eneka khai na dikhi na. To tai khan pra tu eni low level na. Komti dam la khai tu, etu opor te komti dam la kha time te aru etu nakli mal pai tu duplicate na. Eneka hoina aru gao ke effect hoi jabo. Etu para ami khan Naga ami khan tu bishi manu life bi jai ase na. Etu para tu eneka hoile bi bhal koina moi la opinion de etu. Aru ekta hisab te aru, hoi thik ase, etu NLTP Act 1989 laga act tu thakibo lage koina etia moikhan ke church line para bi rokhai ase na. Hoile bi etu major te thik ase, poila act kurise, hoile bi etu tu etia paper te bi release kurina ase, etu ke aru review kuribo kena na. To etu change kurile bhal ase, kile koi ase koile church khan la line bi tahan etu ke bia napabo lage etu. Etu ase. Etia sob, etia ami khan la sob dunia te church tu, Christian majority country tu bishi ase tu na. Ami khan tu, India tu Christian majority, moikhan tu minority ase tu, majority country nohoi tu, majority khali state ase. Etu koise koina moikhan chutu ase kola nohoi. Hoile bi manu etia kotha kotha America bi etia Christian majority country ase, bishi country na. To tai khan pra pale tu etu ke tu sabi na sai tu. To tai khan pra etu act rakhise koina thik ase, tai khan advantage nai niki? Akas ke jabo koile bi tai khan bi bishi advantage, mati bithor jabo koile bi tai khan bi bishi advantage na. Sob jaga te advantage tu tai khan hi ase na. Etu ki ki khan sob free thakile bi. To moi laga opinion koa ase. To etu tu khulile bishi Naga manu bi labh hobo aru government bi labh hobo. Kile koile ami khan Naga tu bon na kuribi kuribi kha khan tu khai na berai ase. To etu bi duplicate mal pabo, high price dibo aru life bi etu pra manu bishi jai ase na. Etu pra etu koi ase. So kiman jun etia moi la video sai ase, apni khan la ki opinion ase? Apni khan para tak na rukhi na mon pra, aro apni khan ki bhabna ase etu comments te likhibi. Aro ekta kotha last te koi dibo. Te di kena ase, age te moi half koise. Yate ami khan ke 27, 29 etu time te ami khan ke etu NLTP Act karne aro Naga political issue karne etu time te ami khan Nagaland Assembly te etu bi discuss kuribole ase cabinet khan. Aro etu piche te ENPO karne ekta khobor bhal tu on 28 August te etu political issue aro ami khan la ENPO la etu karne bi tai khan discuss kuribole ase koina yate paper te already highlight kurina ase. So kiman jun video saise bishi khushi paise aro apni khan la support aro apni khan bhal lagise koile apni khan views bishi hoise koile tu ami khan, moi etu vlog ki nohoi na kitiaba time time important topic ena khan luina ahi thakibo. So till then sob manu ke bye bye aro bhal pa buhibi. God bless you all. Thank you.